Dino, mana suaranya Dino? Dino, astaga, mana kamu Dino? Dino, Dino, astaga Dino, kenapa kamu di luar? Ih, hujan ini Dino, astaga. Kamu kenapa di luar? Kedinginan nanti masuk angin nanti sakit loh. Ini kenapa keluar sendiri? Ya, masuk cepet. Hujan ini, cepet. Kamu basah nggak? Coba. Ya, buka bajunya dulu ya. Nah, Dino. Buka bajunya dulu ya. Ini. Ini. Dino pakai selimut dulu ya. Dingin ini, dingin. Nggak boleh main air kayak gitu sendiri Dino, di luar bahaya. Nanti kalau Dino sakit gimana? Dinginan dia. Sebentar minum susu ya. Dino angetin dulu badannya di sini. Hangat, enak rasanya dah. Sekarang Dino mau minum susu dulu ya, biar enak badannya, biar hangat lagi. Oke ya. Dino tunggu dulu sini bentar ya. Dino. Nah, ambil. Kenapa dibuka lagi selimutnya? Dingin, Dino. Tahu namanya dingin enggak? Nanti kamu sakit lagi. Kan Dino baru sehat ini. Kemarin pilek. Kebanyakan dijemur. Sekarang ini kamu kebanyakan kedinginan, nanti lagi kayak ngelor buntutnya. Udah Dino, tadi diajak tidur kok kamu malah keluar sendiri. Sekarang Dino bobok dulu ya. Oke. Tuh.